Аулга Тукай. Да, все нормально. Почему? Не надо прятаться. Комфорт, выносливость и мягкость нужна. Твое. Вон и. İslam kaptır. Адыгэ шъуашэр шъущыгъэу, адыгэ шымэ шъуатесэу, мэщэу Хьалъэкъуае къэжъугъэщи шъукъызэрэдэхьагъэмкӏэ. Нахьыжъхэмэ шъукъеблагъ аӏуагъэшъ, сэри къыкӏэсэӏотыкӏыжьи шъукъеблагъ. Непэ зыпашъхьэ титхэр мы Хэгъэгу зэошхоу кӏуагъэм хьалъэкъое кӏалэхэу щыфэхыгъэхэмэ япамятник ыпашъхьэ тит. Нэбгырэ шъитӏурэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏуирэ заом Хьалъэкъуае ыгъэкӏотэгъагъ. Ахэмэ ащыщэу нэбгыришъэрэ зырэ ныӏэп къэзгъэнэжьыгъэр, къэзгъэзэжьыгъэр. Гухэкӏ нахь мышӏэми, непэ ахэмэ ащыщ зы нэбгырэ псау щыӏэжьэп. Ыджы ахэмэ апае зы такъикъэ тышъыгъонэу сыкъышъуаджэ. Кӏо, шъузэдгъэблагъэрэр Сэрэежъ ӏуашъхь аӏошъ исторический, археологический памятникэу Хьалъэкъуае инэпэеплъэу иӏэр. Еджэ. Джы Хьалъэкъуае инэпэеплъэу Сэрэежъ ӏуашъхь аӏошъ тиӏ чӏапӏэ. Джау джыди шъуедгъэблэгъэнышъ, шъуишхэр, зэгорэм шыхэр ау джыди щыхъушӏэтыгъэх, щыкъыщачъахьытыгъэ сы джау джыди шъутщэнышъ, шъуедгъэплъынышъ, етӏанэ Адыгэ къалэ шъугъэкӏотэжьын. Игъо шъолъ. Псы. Дэкӏоешхомэ дэгъу ау дэгъу. Дэкӏоешхох, дэкӏоешхох. Свободно дэкӏояш. Дэгъу. Один, в один ряд къырыкӏохэмэ дахэ. Шъуфэраз, шъукъызэдэхьа тичылэ, шъукъеблагъ тэӏо, лъэшэу тэгушӏо, мощэу адыгэ шъуашэхэр шъущыгъэу, мощэу шымэ шъуатесэу, ижъырэхэр тыкъэжъугъэӏыжьэу, мы фэдиз шъуашэр зэжъугъэуӏуи, шъхьаджи мощэу мыхэр ыгъэхьазырыгъ, зэжъугъэхьазырыгъэмкӏэ тхьашъуегъэпсэу шъотэӏо, лъэшэу тигуап шъутлъэгъункӏэ. Мыдэ мы чӏыпӏэ тыздэщтым адыгэ чӏыгоу щыт. Сэ сиеп, о уиеп, хэтми иеп адыгэмэ илъэс мин пчъаджэу узэкӏэӏэбэжьмэ яеу щыт. Ыкӏи адыгэ хэкум имылъку лъапӏэу икӏэнэу иӏэмэ ащыщ. ӏэкӏыб къэралэу щыӏэмэ адыгэу арысми яй мыдэ мы тыздэщтыр. Мы тыздэщтым анахь макӏэмэ минитӏу ыныбжь. Мыдэ мы тыздэщтым минитӏу анахь макӏэмэ. Хым фэдэу ӏуашъхьэхэу мыдэ шъолъырым минищым къыкӏэлъырымкӏэу дэна шэӏэр зыфаӏом фэдэу ӏуашъхьэхэр итых. Тэхъутэмыкъуае дэт, Уауе Псекусто дэт, Присыпиловкэм дэт и мыдэ мы тэ тыздэщт чылэм Гатлукайская один ыцӏэу урысмэ фаусыгъэм дэ мыр щыт, ай нэмыкӏ ӏуашъхьэхэр щытых. Айджэ къасӏомэ тшӏоигъохэр адыгэхэм мы чӏыпӏэм зэрищысэ илъэс минитӏу мыдэ мы щытым нахь макӏэмэ ыныбжьэп. Ма профессорэу Анфимов ыӏоу мыдэ мы къэлэшхоу Бжъэдыгъу къалэу тиӏэ Кущмэзкъо къал ыцӏэ шъыпкъэ дэсыгъэм исследовать ышӏи къытхыгъэ тхылъмэ арытэу къасӏо къэсэӏо нахь сэ къэсыугупшысыгъэу щытэп. Арышъ, шъукъеблагъ. Мамэ тыдэкӏоен мыдэм ӏуашъхьэ къэттахьын, мыр адыгэмэ якӏэнэу щтэу, те тихьэлъэкъуаджэ тырыгушхоу, цӏыфмэ аӏыгъ нахь ебэнхэп ыкӏи мыстэп ыкӏи не административнэ аӏо агъэзекӏоу щыт. Джай пае мы чӏыпӏэм шъущыдгъэуцугъ. Ыкӏи лъэӏу сиӏ, Алахьым пай шъудэкӏуаи мое мощэу шыхэмкӏэ шъукъэуцуи, къохэр зэтетым фэдэу карт тетхы тшӏоигъу. Шым темысхэ хахъута? Хьа, шым тесхэра, шым тесхэра. Адам къэпӏотазго. О куп дахэ. О куп дахэ. Чылэм шъукъыздэхьагъэу къурмэнэу шъотэшӏышъ, мэлищэр непэ зэрэпсаоу шъотэты. Ренэу хъяркӏэ шъукъыдэхьанхэу, насып шъуилъынхэу, шъуиунагъомэ арилъынхэу, непэ шэн-къэбзэ дахэу ешъухьыжьагъэр адыгэ шым икъэбар ежъугъэӏуатэу, адыгэ культурэм икъабзэ къешъухьакӏэу, тэдэ щыӏэхэми адыгэгур къыщытео, тэдэрэ хэгъэгу адыгэ щыӏэхэмэ зэкӏэ зэхафыщтышъ, шъопсэу шъотэӏо, Тхьэм аферым шъотэӏо. Тызфаем оджэ. Упсэу, упсэу. Уэ жыпӏащ адыгэшхэр къытхуагъэнауэ. Мы ӏуащхьэм хуэдэу ӏуащхьэшхуэ сэ слъэгъуакъым абы. ӏуащхьэшхуэ дыдэщ. Иджы шы гугъу пщӏащ. Мыр нарт лӏыхъужьхэм къытхуагъэнауэ адыгэм ди лъым къуэшу тлъытауэ, жагъыни едмыгъэщӏауэ, ишыгъэи химыгъэщӏауэ мы адыгэшхэр ноби зыдохуэ. Ди адэжьхэм, мис мы ӏуащхьэр зи фэеплъ ди адэжьхэм тхуагъэнауэ, абы яхуэфащэу Алыхьым дунейм дытригъэт адыгэхэм. Ди адэжьхэр ежьэрти тхьэмахуэкӏэ, тхьэмахуитӏкӏэ фэ фхуэдэ я къуэшхэр зэрагъэлъагъуу, зэрагъэцӏыхуу, я благъэхэр зэрагъэлъагъуу къакӏухьу щыта. Дэри ауэдэ къуэшыгъэкӏэ, ныбжьэгъугъэкӏэ дыкъежьащ. Ди къэралышхуэм ауэдууэ зэкъуэтуэ, фӏыуэ зэрылъагъуу щытамэ, ди пщӏэр нэхъ лъагэ хъунт. Мэлыр шъотэты, къурмэнэу чылэм ыцӏэкӏэ. Мо шыхэр дэжъугъэкӏуахи, къэтэжъугъэуцу. Шыхэмкӏэ шъукъыдэкӏуае, мощэ шъукъызэгоуцу карт тетхыт, историческэу къэнэнэу. Сыкъышъолъэӏу шъудэкӏоенджэ. Так, карт тешъухынэу а, пожалуйста, къэуцу. Дэхэ цӏыкӏу зэрэкӏохэм фэдэу зыгуа ахэр Попозже тогда пойдем уже оттуда снимать лучше. Сейчас, два раза нажми на центральную кнопку. Два раза.